Cómo se siente esperar el bus aquí? Muy horrible, fatal, con este sol tremendo. Necesitamos algo para el sol y para algo para uno sentirse cómodo, para poder esperar el bus. Usuario di 24ora.com nos ta den un parada di bus. Hopi di e politiconan ta grita surplus, surplus. A veces vienen personas adultas, personas mayores ya de edad en silla de rueda y se quedan esperando aquí con ese sol tremendo. Y mas surplus. Esaki ta e surplus di nos hendenan. Esaki ta e condicion cu nos ta hayando e parada di bus aki na Playa. Esaki ta un di nan cu nos por bisa e mal condicion cu tin actualmente. Esaki ta caminda bo ta haya momento di para diferente yerba, sushi y no laga nos bisa e solo cu e tanto muchanan di school como esnan cu ta traha cu tin cu coy bus pa bay cas of trabao tin cu sinta den tres bloki un stoel inventa. Esaki ta e surplusnan cu nos ciudadanonan ta hayando aki na Aruba. Caminda nos ta para aki nan mes mester tin un borchi di un parada di bus, pero esaki no ta e caso. Si bo ripara e ta hopi pega na e caya principal cual ta bira algo sumamente peligroso. Pero esaki ta e calidad di bida cu nos pueblo ta hayando, mirando asina hopi politico ta papia di surplus, pero unda e surplus di nos hendenan mes a keda pa nan calidad di bida? A raporta boso amigo servidor Eduardo Lorbe tras di camara Isaac Amicial. Nos ta cu e pueblo y nos ta e prome den noticia.